Ua, npawg Hlo Nplhu, ua cas tib no es pos huab tag npaum li no es leej twg lam tuaj sawv nrad nej yom? Tus muam, tus muam, koj yog leej twg os? Ua cas koj ho tuaj sawv ntawm koj na? Puas yog hais tias koj yog cov hluas nkauj es tuaj tos wb os los? Yog kawg Hlo Nplhu thiab Hlo Npleeb, kuv tuaj tos neb os. Neb tuaj txog lawm ces tsuag tsuag los peb mus os, Hlo Nplhu thiab Hlo Npleeb. Npawg Hlo Nplhu, tus no ces tseem tseem poj ntxoog lawm ntag yog, tsis yog dab li tus pas tag lawm os. Tus no ces tseem tseem poj ntxoog li os npawg Hlo Nplhu. Npawg Hlo Npleeb, tseem tseem poj ntxoog lawm ua cas wb ho tsis khiav es koj ho tseem nres ntawm koj na? Khiav los mas. Npawg Hlo Nplhu, tsis yog kuv tsis khiav, kuv ob sab ceg txhav tag khiav tsis tau li lawm. Npawg Hlo Npleeb, yog hais tias koj ob sab ceg txhav tag khiav tsis tau lawm ces koj pais es nws coj koj mus ua nws tus txiv na, es koj mus yuav tus poj ntxoog ntawd es kuv khiav kuv tsis tos koj lawm na npawg Hlo Npleeb. Tsis tau. Hlo Nplhu thiab Hlo Npleeb, neb tseem sawv dab tsi ntawm koj na? Tsuag tsuag los kuv laj mej tos li os. Npawg Hlo Nplhu, khiav, nyias khiav nyias, txhob sib tos los, txaus ntshai dhau lawm. Ub, niag tsov tom Hlo Npleeb no, niam tias tuaj ceg tas khiav tsis tau lawm no, poj ntxoog nyob raws ntawd nim tuaj ceg tas khiav tsis tau no cas txawm sib dhia tib tug qab xib tas dej puas tos tsis tau kuv niag tsov tom no, txawj dag dhau li lauj. Tus Hlo Npleeb no mas yeej tsis muaj ib lo twg yuav hais tiag tiag. Nws dag kom yus nyob no nws khiav xwb na tsov tom na. Ub, tsis nco qab ntawd yog poj ntxoog sav, kuv khiav thiab, tos kuv npawg Hlo Npleeb. Hlo Nplhu thiab Hlo Npleeb, neb tsis tas li khiav khiav li os, neb txhob khiav los kuv yuav cuam kom rau neb os. Niam tais, tsis yog poj ntxoog, nyias mus nyias txhob caum wb na, nyias mus nyias, koj txhob caum kuv, kuv txhob caum koj na, nyias mus nyias na, koj txhob caum kuv, kuv tsis tos koj. Sab tag npaum no, tseem los nyob paj dab caum tsis tau lawm los? Saib pliag tso, ua cas yuav mus sab tag npaum li no ntag. Tsov tom Hlo Nplhu na, cas ua dag tag npaum li koj li? Yog los kuv hais kiag tej ob leeg los, ua cas tseem hais tias kom nyias khiav nyias txhob sib tos thiab, tuaj tuaj ua ke thaum los kuj los ua ke, khiav khiav kuj khiav ua ke los pom. Poj ntxoog nyob raws ntawd koj cia li khiav los tej koj cia li tsis tos na, tsov tom dag koj mas dag dhau lawm na. Puag npaj tas los muab kuv pov tseg ib leeg dab hem thiab, zaum no tseem muab kuv pov tseg ib leeg rau poj ntxoog hem, koj tus Hlo Nplhu dag ntawd koj mas dag dhau lawm, koj tus Hlo Nplhu ntawd koj na. Npawg Hlo Nplhu, thov txim os. Kuv yeej hais rau koj tias kuv ceg tuag tag kuv khiav tsis tau lawm no thiab, tab sis mas tos nco xwb ces kuv cia li tig nkaus ntawm no lawm tiag. Xyov yog ua li cas lawm a. Tos nco xwb ces kuv ceg zoo hlo ces kuv ntshai dhau dim quav di tau hauv rig ces kuv nceg zoo hlo ces kuv khiav los lawm xwb. Ua, pas tas kuv twb cem koj muaj nrom kawg. Npawg Hlo Npleeb, yog kuv cem kuv hnub tsis yog kuv cem koj los. Ha, tsis lawm a, koj los txog ces tib tug nplaig txhav tag ces sab li sab hais lus twb tsis ntov tag ces koj cem koj xwb koj niam cem kuv os. Kuv mas Hlo Npleeb os, koj Hlo Nplhu koj txog koj rov qab cem Hlo Nplhu dag, Hlo Nplhu tsov tom, Hlo Nplhu noj quab, Hlo Nplhu hlawv rwg ces koj rov qab cem koj xwb koj niam cem kuv os. Tsis ua cas mas, koj tus Hlo Nplhu ntawm koj dag dhau ua, koj tus Hlo Npleeb ntawm koj dag dhau lawm. Lwm zaus tsis nrog koj tuaj ua ke, lwm zaus ces nyias tuaj nyias lawm, sawv mus tsev. Tuaj mus hnub no hmoov phem dhau lawm. Lwm zaus tuaj nyias tuaj nyias, txhob tuaj ua ke lawm. Tuaj ua ke los koj tsis tos kuv ces tsis nrog koj tuaj ua ke ib zaug ntxiv li os.